Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Öksürüğü bıçak gibi kesiyor dedikleri doğru. Bu tarif tek malzemeli olup belki 100 yıldan eski bir tariftir. Benim rahmetlik babaannemin tarifi. Bizlere bu şekilde bunu hazırlardı tek malzemeyle hemen pratik olarak ve biz bunu tükettiğimiz zaman da öksürük, soğuk algınlığı, grip gibi durumlarda bize çok faydası olurdu. Günde sadece bir kere tüketmeniz gerekiyor. 2 kere tüketilmiyor. Tercihen biz geceleri yatmadan yarım saat kadar önce içiyorduk ılık ılık bu şekilde. Ve gün içinde de bolca miktarda su içip o şekilde gribi ve soğuk algınlığını atlatıyorduk. Aynı zamanda bu tarif metabolizmayı da hızlandırıyor. Ve bir de bağışıklık sisteminde güçlendirici etkisi bulunuyor arkadaşlar. Tarifimizde ne yaptık? 1 yemek kaşığı dut kurusu, beyaz dut kurusu ya da siyah dut kurusu hiç fark etmez. Ve üzerine de 1 bardak soğuk su ekleyip ocağa götürüp kaynatıyoruz. Bu metodu demleme yöntemiyle de yapanlar var ama biz bu şekilde çok daha etkisini gördük. Kaynamaya başladıktan sonra hemen şöyle 1 dakika kadar daha kaynatıyoruz. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra bunu süzüyoruz. Ben süzgeçte kalan o dut kurularını da yiyorum arkadaşlar. Benim hoşuma gidiyor lezzeti. Zaten dut meyvesini de çok severim. Kurusunu da çok severim ve çayı da çok lezzetli. Günde 1 kere için 2 kere içilmiyor. Kronik rahatsızlıkları bulunanlar, hamile ve bebeğini emziren kişiler doktoruna danışmadan lütfen kullanmasınlar diyorum. Gerçi zararlı bir şey değil ama siz yine de ne olur ne olmaz doktorunuza danışın. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Herkese şifa olması dileklerimle lütfen kanalıma abone olup videolarımı, tariflerimi tüm çevrenizle paylaşmayı ve Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip etmeyi unutmayın. Duta karşı alerjisi ve hassasiyeti olanlar kullanmasın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.